Hello, good morning, family members, apni khan sob ke aru welcome kuri ase. Aji bujura khobor tu le janai di ase. Bola ase, moikhan kuntu pathor dikhibole pari ase. Etu tu le normal pathor nahoi hoile bi ekdam mysterious laga aro Satan laga etu pathor ase eneka koi ase. Etu tu le Japan te ase ena ase aro bishi purana zamana laga ancient rock ase ena ase aro etu pathor laga nam tu Killing Stone ase ena ase. Manu ke morai dia laga nahole manu kha laga pathor eneka takhan pra mati thaki ase ena ase aro 1000 sal purana laga ase ena ase. To utu tu le tai nijor ekla pra middle te pra bhangi kena dikhishe ena ase. Etu piche te online te social media te manu khan superstitions khan bishi phelai ase. Yani tate Satan thaki ase, etu laga under te nahole Satan laga ghor ase eneka mane eneka koi ase. Aro takhan laga etu bura baba khan pra etu nishina koi kena ahishe ena ase. To 1000 sal piche te etu bhangia tu le manu khan etia bhoi khai ase ena ase ki etu tate thakia laga Satan tu le olai kena etia tu takhan jaga te ahibo na ki hoina online te bishi manu bhoi khai kena eneka superstitions khan phelai ase koina koa tu apni ke etu bi janai di ase. Australian laga Prime Minister Scott Morrison pra tu le ja kali Wednesday din te koa ase ki etu Australia te bishi bia pra etu ja ek hafta pra barish kurina flood pra tu le 22 manu ke morai dishe ena ase aro national emergency declare kuribole nishina ase eneka koi ase. Center pra koa ase ki takhan pra tu le law laga courses khan te regional languages khan introduce kuribole bhabana kuri ase eneka kotha kuri ase ena koa ase. Takhan pra koa ase etu law tu hoile students khan pra bishi bhal pra janibole zarurat ase ena ase aro nijor laga regional language te pra nijor area laga kotha eneka kobi eneka laga pra learn kuribole tu hoile bishi benefit hobo ena ase, students khan karne bishi bhal hobo eneka koa ase. Takhan pra tu le Vice Chancellors of National Universities aro alag educational institutions khan logote kotha tu jari ase eneka koi ase. Iran pra ja kali Wednesday din te Israel khan logote warning dina koa ase ki takhan pra ja kali porsu Monday din te Syria te air strike kura laga dam tu terabo lagibo, takhan terabole dibo eneka koi ase. Etu poisa nahoi hoile bi takhan galat kura laga dam tu takhan ke pabole dibo eneka koa ase. Tate charjon manu morai dia majote duijon Iranian laga Revolutionary Guards officers bi mili kena morishe eneka koi ase. British based Syrian Observatory for Human Rights khan pra koa ase ki ja kali porsu Monday te attack kura pra mili kena Israel pra Syria logote etu sal te sat bar wala attack kuri ase ena ase aro utu ja kali porsu din te tu le Damascus laga airport osor te etu bunduk guli rakhia laga jaga ke target kuri dishe, eneka rakhia laga ghor eneka te target kuri dishe ena ase. Bangladesh te Rohingya laga camp kuntu te tu le refugee khan thake, tate jui olai kena 2000 manu ke nishina homeless banai dishe ena koa ase aro 6 sal laga mota bacha ekta bi morishe ena koa ase. Etu sal khali etu January te hi bishi bia pra jui olai kena 1200 shelters khan tu le cholai kena phelaishe aro 5000 manu nishina tate pra bi homeless banai dishe. Etu nishina hodai jui olai thake. Utu time te tate thake laga refugee khan pra koishe ki manu khan pra ahina jui thali de eneka koi ase. Hoile bi alag tate thake authorities khan pra tu le etia tak janibole para nai ase. Aro takhan pra tu koi thake ki thanda ahishe koile January te tu etu bar tu nahoi hoile bi etu time te tu thanda time te tu takhan pra jui bana pra eneka jui lagi kena cholai eneka hi koi thake. Jammu and Kashmir te ja hafta te bi ekta bazar te grenade bomb phuti kena duijon manu morishe aro bishi manu jakham paishe aro bi ja kali Wednesday din te bi bomb phuti kena ekjon manu ke morai dishe ena ase aro 30 manu ke jakham pai dishe ena ase. Hoile bi exactly kun pra ase etu tu janibole para nai eneka koa ase. Ja hafta te bomb phela la tu hoile utu la connection te pra duijon bi arrest kuri loishe ena ase. Aro Jammu and Kashmir te ekjon sipai tu hoile chuti aha tu harai kena ase ena ase. Etu laga opor te bi etia tak najani kena bisari baji kuri ase ena ase. Pakistani laga maiki ekjon pra tu hoile PM Narendra Modi aro Indian Embassy etu Ukraine te thake khan logote ekta video banai na thanks tu janai di ase ena ase. Tai ke etu Ukraine te pra olabole te modot kura nimite eneka koi ase. Union Minister Hardeep Singh Puri pra koa ase ki oil companies khan tu hoile petrol diesel laga tel laga dam uthabole nimite kotha kuribole ase eneka koi ase. Niti Aayog laga member V K Saraswat pra tu hoile ja kali Wednesday din te koa ase ki etu Western countries khan pra Russia logote sanctions impose kura pra tu hoile India aro Russia taijon deal banai na rakhe laga kuntu S-400 lobole ase, bishi khatarnak laga bunduk lobole ase Russia logote pra India pra. Utu tu hoile effect nahobole nishina ase ena ase. Tai pra koa ase kile mane koishe koile Russian logote poila pra etu military la strength tu hoile bishi ase ena ase aro military laga equipment te manufacturing kura laga tahan khud pra banai, tahan tu hoile self sufficient ase eneka koi ase. To etu nishina short term sanctions khan pra tu hoile eku problem nahobo la India aro etu taijon majote deal thakia tu eneka koa ase. Etu ja hapta te Russia khan pra bi koishe ki etu Western khan pra etu sanction thalia pra India aro taijon deal tu hoile effect nahobo eneka koise, hoile moikhan sabole la kotha ase. Russia para Ukraine logote attack kura piche te koa nishina Russia logote alag alag companies khan, brand khan para bi etia toh tate kam nakura hua ase, aro tate tahan la saman khan nabikai kena bon kuri di ase. McDonald's, Coca-Cola, Pepsi, Starbucks, etu khan para bi tahan la business khan toh hoile tate Russia te para bon kuri dishe ena ase. Premier League kuntu tu hoile English Premier League bi koi thake, etu tu hoile English Football League system majo te sobse top te ase. Etu khan para bi Russian laga ekta broadcast partner Okko Sports logote Russia para Ukraine logote invasion kura laga against te para tahan majo te agreement tu hoile suspend kuri dishe ena ase. Aro tahan para koa ase ki 1 million euros tu hoile disasters emergency committee logote poisa bi modot dibo ena ase. Etu tu hoile tate Ukraine te victims khan khabole napai na, dukh pai na, ghor nathaki na boha khan ke modot kuribole nimite eneka koi ase. Tahan para koa ase ki 20 Premier League clubs khan sob eki logote mili kena unanimously manjur hoi kena etu laga decision tu loise ena koa ase. Ukraine laga government khan para tu hoile wheat aro alag food staples khan kha laga cheez koa la tu hoile Ukraine te para alag country te export kura laga bika laga tu hoile pura bon kuri dishe ena ase. Etu tu hoile tahan la country te humanitarian crisis hobole te rukhabole nimite eneka koa ase. Koa nishina tahan bishi dukh pai na ase, etia diktar ase, aro kiman deri etu war tu jabole ase kobo napare. Etu karne tahan para etu khan sob bon kuri dishe ena ase, aro etu nahoi hoile bi alag saman kiman kha laga koa la tu hoile olai ase tahan la country te para etu sob tu hoile bon kuri dishe ena koa ase. Etu tahan khabole nathaki na short nahoi dibole nimite ase eneka koi ase. Sweden khan para tu hoile Ukraine laga refugees khan ke receive kuribole nimite tents khan, sports halls khan aro warehouses khan tu hoile etu ready kuri thaki ase, banai ase eneka koi ase. Swedish laga immigration minister para koi ase Jaga 11 Sweden te. Tahan para koa ase ki 30,000 Ukrainians laga refugees khan tu tahan para etu host kuribole, tahan para etu rakhibole bhabana ase ena koa ase. Hoile bi etu para bi bishi hobole pare ase ena koi ase. Aro 2000 nishina tu hoile already Tuesday para tahan la country punjishe eneka koi ase. Poland para MiG-29 fighter jets tu hoile Ukraine logote dibo koa piche te Russia para warning issued kurina koa ase ki etu tu hoile bishi khatra hobo, bishi dangerous ase, apni khan para etu dibo koa tu eneka koi ase. Etu MiG-29 fighter jet tu hoile poila Soviet Union thaka time te develop kura la ase na ase. Bishi majbut, bishi khatarnak laga ekta ase. To Poland para Ukraine logote dibo koa tu Russia para koa ase, etu nadibo lage, bishi khatra hobo ena koa ase. Ukraine security service khan para ekjon Russian laga sipai kunu tu hoile tahan para capture kurishe ena koa ase, aro tai nijor ekla para khud surrender kurishe ena koa ase. To tai ke tu hoile etu wedding laga suit kunu khan manu khan shadi kura time te thali thake, eneka thali bole di ase. Etu bi Ukrainians khan para tai ke dia laga thali bole di ase ena koa ase. Etu kile koishe koile, etu manu para tu hoile khali ahi kena surrender kura laga hi nahoi, banduk khan dia hi nahoi na, tai laga uniform tak bi olai kena dishe na ase surrender kura time te. Etu karne tai ke olop shak hoi kena etia tai ke huda hudi kuri ase eneka koi ase. Canadian laga Prime Minister Justin Trudeau para Jaga 11 Sweden te koa ase ki tai para Ukrainian laga President Volodymyr Zelensky logote phone te para kotha kurishe ena ase, aro Canada para tu hoile highly specialized military equipment tu hoile aro bi pathabole ase eneka koi ase. Aro etu kotha kura time te Zelensky logote tai para Canadian Parliament te bi address kuribole karne etu invite bi kurishe ena ase. Chawale person kunu UK laga Parliament te Zelensky para address dishe, historic address dishe tai para, aro bi Canada para bi etu invite kuri ase ena ase. Etu nishina ajikali Russia para Ukraine logote invasion kura laga opor te bishi jhamela jai ase, war kuri ase, manu muri ase. Hoile koa nishina still etu Russia para tu hoile military operation hi ase eneka koi ase. Tahan para koa ase ki tahan para tu hoile etia thakia laga Ukraine laga government ke girai dibole, etu ke harai dibole laga bhabana nai ena koa ase. Aro tahan para koa ase ki etia tak hoile tahan para bhabana nishina tahan la kam tu hoile olop bhal hoi kena jai ase ena koa ase. Hoile bi US Department of Defense khan para tu hoile ja moina te koishe ena koa ase ki etu Russia para tu hoile Ukraine ke overtake kuribole etu full intention tahan la bhabana etu hi ase eneka koi ase. Well, koa nishina etu mon dangor kuri dibole, eku nahoi koina boi dibole bi koi thakibo pare ase, hoile bi tahan para ena koa ase koa ase. Ukraine laga youngest MP para tu hoile koi ase ki etu laga century laga fate, etu laga century laga future decide kuribole India logote bi bishi etu khang tu hoile ase eneka koi ase. Kila mane koa nishina etia India aro Russia duijon bi bishi bhal relationship thaki ase. Tar para koi ase ki PM Modi para etu tahan la president logote phone kuri na kotha kura laga aro humanitarian steps khan lua laga opor te thanks bi janai di ase. Hoile bi koi ase ki Russia logote India para bi saza tu dibole lagi ase, tai para galat kura la tam ena koi ase. Hoile bi etia tak hoile India para openly Russia ke bi support kura na hoile Ukraine ke bi support kura la tu hoile na dikhai kena ase. Aji buju laga khobor imla thaishe, moi apni sham laga episode log kuribo. Aji din te apna nijor nijor room te jam de, bishi hushar kuribi aru take care kuribi. Aji apna din tu bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.